A'hneiv zipv mienh muoz muangx mbuo Iu-Mienh nyei waac yiem FEBC nyei dienx taaih faan waac zanc yiem naaiv Fi^li^bin Guoqv. Hnoi-hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc mbuo daaih buangh doic yiem naaiv oc. Zorqv yie mbuo zien hnamv nyei mienh muoz-doic oc. Hnamv nyei mienh muoz-doic mbuo dauh dauh se yiem longx nyei fai? Orqc, laengz zingh Tin-Hungh dorh jienv naaiv norm leiz-baaix hmz mbuo aengx nzuonx daaih buangh doic yiem naaiv mbuo Iu-Mienh nyei dienx taaih orqc. Hiuv duqv gorngv mbuo mouz laanh mienh za'gengh laengz zingh Tin-Hungh dongh maaih hnyouv yaac jorm hnyouv nyei muangx naaiv dienx taaih, muangx naaiv Ging-Sou nyei waac. Tov Ziouv Tin-Hungh ganh yaac ceix fuqv ceix baengh orn bun yietc zungv zien hnamv nyei mienh muoz-doic orqc. Mv gunv yiem zuqc haaix norm dorngx, yiem haaix norm jiu-baang, tov Tin-Hungh ganh korv-lienh yaac ceix fuqv yietc zungv zien hnamv nyei mienh muoz-doic oc. Ih hnoi mbuo aengx nzuonx daaih borqv jienv yiem naaiv dienx taaih orqc, hoqc hiuv Ging-Sou nyei waac. Yiem Gaa^laa^tie 1 zaang, ih hnoi mbuo daaih taux Gaa^laa^tie 1 zaang 11 yiemc mingh taux 12, liuz naaiv aengx mingh 15 wuov yiemc. Se gorngv mbuo maaih Ging-Sou mbienc nor, mbuo koi daaih caux jienv lomh nzoih doqc orqc. Yie aengx gorngv nzunc yiem Gaa^laa^tie 1 zaang 11 mingh taux 12, liuz jiex mingh 15 wuov yiemc. Ih hnoi nyei hoc-dauh se oix gorngv taux duqv njoux fai kuv fienx se yiem Tin-Hungh daaih. Duqv njoux se yiem Tin-Hungh daaih. Naaiv se hoc-dauh. Bun mbuo lomh nzoih mangc Ging-Sou. 11 yiemc, Gaa^laa^tie 1 zaang 11 yiemc Ging-Sou gorngv, Gorx-youz aac, yie oix meih mbuo hiuv duqv yie zunh nyei kuv fienx se maiv zeiz baamh mienh hnamv cuotv daaih nyei kuv fienx. Naaiv kuv fienx yie maiv zeiz yiem haaix laanh mienh zipv daaih, yaac maiv zeiz mienh njaaux yie, se Yesu Giduc ganh laauc yaangh bun yie. 15 yiemc, Mv baac yie maiv gaengh cuotv seix wuov zanc, Tin-Hungh ginv yie daaih, yaac ei ninh nyei en heuc yie fu-sux ninh. Ninh a'hneiv. Bun mbuo lomh nzoih daux gaux. Ziouv aac, yie mbuo ceng meih hlo hlang jiex nyei Ziouv, dongh zeix lungh zeix ndau yaac zeix maanc muotc nyei Tin-Hungh, dongh hnamv haic lungh ndiev mienh, weic zuqc Aa^ndam Ewaa jiez gorn zoux zuiz nyei ziangh hoc, naaiv nyungc zuiz paanx taux yie mbuo lungh ndiev mienh dauh dauh. Cuotv seix daaih yiem naaiv baamh gen, maiv gunv haaix fingx mienh, haaix norm deic-bung nyei mienh, dauh dauh mienh zungv baamz zuiz ei Ging-Sou njaaux. Liuz mbuo cuotv seix hlo daaih, yie mbuo ganh aengx zoux jienv zuiz, maaih dongh yie mbuo zoux nyei zuiz. Weic naaiv yie mbuo hiuv gorngv baamh mienh maiv haih duqv njoux ei ganh zoux nyei kuv sic. Cingx daaih baamh mienh maiv lamh hnamv, maiv haih tengx ganh weic duqv njoux. Tov Ziouv nyei Singx Lingh tengx yie mbuo mengh baeqc yaac bieqc hnyouv. Weic naaiv yie mbuo cingx daaih qiemx zuqc Ziouv Yesu benx yie mbuo nyei Njoux Ziouv, qiemx zuqc meih njoux yie mbuo, weic zuqc duqv njoux se yiem meih daaih, kuv fienx se yiem Ziouv Tin-Hungh daaih. Laengz zingh meih Ziouv Tin-Hungh, meih biux mengh cuotv meih nyei hnamv yiem Yesu nyei maengc. Meih biux mengh meih nyei kuv fienx, meih nyei zien leiz duqv njoux nyei jauv yiem meih hnamv cuotv daaih, bun taux lungh ndiev mienh. Mouz laanh mienh dongh zipv meih, ei jienv meih nyei waac, zipv meih nyei kuv fienx, zipv meih nyei njoux en, wuov laanh mienh ziouc duqv yietc liuz nyei maengc. O Ziouv Tin-Hungh aac, tov meih longc naaiv deix Ging-Sou aengx fingv yie mbuo nyei lingh wuonh, aengx nqamv yie mbuo nyie daaih, tengx yie mbuo mv bieqc hnyouv nyei mienh haih bieqc hnyouv, dingc hnyouv nyei mienh haih dingc hnyouv daaih sienx kaux Ziouv Yesu. Weic zuqc cuotv liuz Ziouv Yesu maiv maaih haaix dauh haih tengx yie mbuo duqv njoux. O Ziouv aac, yie mbuo laengz zingh meih oc. Tov Singx Lingh tengx yie haih porv mengh yaac taan naaiv deix Ging-Sou nyei waac bun mienh muoz-doic haih bieqc hnyouv taux Ziouv nyei zien leiz, liuz haih tengx duqv mienh dongh muangx haiz naaiv deix kuv fienx, muangx haiz naaiv deix zien leiz, haih goiv hnyouv daaih sienx Tin-Hungh fai sienx Ziouv Yesu. Ziouv aac, yie mbuo hnangv naaiv daux gaux, jouh meih dengv Ziouv Yesu nyei mbuox daux gaux. Aamen. Mienh muoz-doic, jiex daaih mbuo duqv mangc taux kuv fienx nyei jauv. Mbuo mangc taux sienx Ziouv nyei mienh dongh Baulo kuinx bun ninh mbuo nanv wuonv kuv fienx. Weic naaiv kuv fienx Baulo aengx borqv jienv njaaux fai borqv jienv zunh mbuox taux Giduc mienh, gorngv taux kuv fienx naaiv mv zeiz yiem baamh mienh daaih. Kuv fienx naaiv se yiem gorn, jiez gorn se yiem Tin-Hungh daaih. Se gorngv mbuo gorngv taux kuv fienx, se mbuo gorngv taux duqv njoux nyei jauv. Se gorngv mbuo gorngv taux kuv fienx, yiem naaic kuv fienx se gorngv taux Yesu cuotv seix yiem benx baamh mienh liuz, hnangv nor, siouc kouv daic, zuqc ding ziepc nzaangc jaax, siouc baamh mienh nyei zuiz, liuz zuqc biopv jienv buo hnoi yiem zouv gu'nyuoz. Buo hnoi wuov hnoi aengx nangh daaih bangc Tin-Hungh nyei qaqv, bun Tin-Hungh bun Yesu aengx nangh daaih ziangh jienv. Liuz faaux tin-dorngh, liuz Yesu laengz gorngv aengx oix nzuonx daaih zipv dauh dauh mienh, dongh sienx ninh nyei mienh, nzuonx mingh caux ninh yiem guaax tin-dorngh. Naaiv se kuv fienx. Naaiv se duqv njoux nyei jauv. Weic naaiv, naaiv deix duqv njoux fai kuv fienx naaiv, mbuo baamh mienh maiv haih zoux duqv. Naaiv se yiem Tin-Hungh daaih, mienh muoz-doic. Weic naaiv cingx daaih ih hnoi nyei hoc-dauh, kuv fienx se yiem Tin-Hungh daaih. Kuv fienx se Tin-Hungh biux mengh Tin-Hungh nyei hnamv bun taux meih, bun taux yie, dongh yiem zuiz, zuqc zuiz gunv jienv, maiv lamh hnamv nyei mienh, dongh maiv haih tengx, maiv haih njoux ganh nyei mienh, dongh hnangv jangx ndortv wuom oix zuqc daic nyei mienh. Liuz Yesu ken mbuo faaux daaih. Naaiv se kuv fienx. Mienh muoz-doic, bun mbuo nzuonx daaih mangc ei jienv Ging-Sou porv mengh jienv mingh. Gaa^laa^tie da'yietv zaang 11 yiemc. Gorx-youz aac, yie oix meih mbuo hiuv duqv yie zunh nyei kuv fienx se maiv zeiz baamh mienh hnamv cuotv daaih nyei kuv fienx. Baulo duqv porv mengh bun Giduc mienh, bun jiu-baang, bun sienx Ziouv nyei mienh yiem Gaa^laa^tie Saengv nyei zuangx Giduc mienh hiuv dingc taux ninh mbuo sienx nyei jauv, ninh mbuo zipv nyei kuv fienx, dongh ninh mbuo zipv dongh Baulo njaaux fai zunh daaih nyei kuv fienx, mv zeiz Baulo ganh hnamv cuotv daaih gorngv, maiv zeiz baamh mienh hnamv cuotv daaih zunh. Naaiv se zien kuv fienx. Naaiv se yiem Tin-Hungh daaih. Mienh muoz-doic, yiem wuov norm ziangh hoc se maaih jaav nyei kuv fienx fai maaih jaav leiz zeiz nyei fai? Weic naaiv Baulo cingx daaih nuqv jienv bun jiu-baang fai Giduc mienh hiuv dingc taux dongh ninh mbuo zipv daaih nyei kuv fienx yiem Baulo njaaux daaih naaic, yiem Tin-Hungh daaih, benx zien kuv fienx, maiv zeiz baamh mienh hnamv cuotv daaih njaaux, baamh mienh hnamv cuotv daaih fiev benx sou daaih bun mbuo gan fai sienx. Mv baac Baulo nuqv jienv gorngv ninh zipv nyei kuv fienx naaiv se maiv zeiz baamh mienh. Baamh mienh maiv haih hnamv cuotv daaih zoux, mv baac se yiem Tin-Hungh daaih. Baulo zunh nyei kuv fienx maiv zeiz yiem baamh mienh hnamv cuotv daaih. Se gorngv mbuo nzuonx gorn oix mangc taux naaiv deix Ging-Sou nyei waac, yiem Tin Deic Douh da'faam zaang, naaiv yiem gorn nyei ziangh hoc, dongh baamh mienh fai dongh Aa^ndam zoux zuiz nyei ziangh hoc, kuv fienx yiem naaic jiez gorn. Yiem 15 yiemc, yie oix bun meih caux naaiv dauh m'sieqv dorn daav win, yaac bun meih nyei zeiv-fun caux ninh nyei zeiv-fun zoux win-wangv. Ninh nyei zeiv-fun oix mborqv meih nyei nqorngv huv, meih yaac oix nyorqv ninh nyei zaux-nqox. Mienh muoz-doic, mbuo jangx duqv naaiv yiemc Ging-Sou nyei fai? Tin Deic Douh da'faam zaang 15 yiemc. Naaiv se biux mengh taux Tin-Hungh nyei hnamv. Naaiv jiez gorn dongh Aa^ndam Ewaa zoux dorngc maaih zuiz nyei ziangh hoc, weic zuqc naang nduov. Naang se Saadaan. Ging-Sou gorngv naang se Saadaan nyei njoix. Saadaan longc naang nyei njoix daaih nduov Aa^ndam zoux dorngc zuiz. Aa^ndam maaih jienv zuiz liuz, Tin-Hungh biux mengh Tin-Hungh nyei hnamv bun Aa^ndam. Naaiv se Tin-Hungh nyei en. Tin-Hungh gorngv, naaiv dauh m'sieqv dorn nyei zeiv-fun oix zoux bun naang nyei m'nqorngv huv, naang yaac oix nyorqv naaiv dauh zeiv-fun nyei zaux-nqox. Tin-Hungh jaa-ndaangc hnamv cuotv daaih oix bun Yesu njiec naaiv baamh gen weic njoux lungh ndiev mienh. Yesu cuotv seix yiem Maa^li^yaa, benx m'sieqv dorn nyei zeiv-fun, dongh cing-nzengc nyei m'sieqv dorn, maiv maaih zuiz. Liuz yiem naaiv baamh gen weic ndaam baamh mienh nyei zuiz. Liuz dongh Yesu zuqc ding ziepc nzaangc jaax, se hnangv jangx naang Saadaan longc daic nyei jauv nyorqv Yesu nyei zaux nqox, buatc hnangv jangx mv baac mv taux daic zeiz nyei fai? Maiv gunv Yesu daic mv baac nqa'haav Yesu aengx nangh daaih, bun cing Saadaan maiv haih hoic duqv Yesu nyei maengc. Weic naaiv mbuo hnamv taux kuv fienx maiv zeiz yiem baamh mienh hnamv cuotv. Jaa-ndaangc yiem Tin-Hungh daaih, Tin-Hungh dingc ziangx. Liuz yiem Yo^han Sou da'3 zaang 16 yiemc hnangv naaiv gorngv, Tin-Hungh ndongc naaiv hnamv lungh ndiev mienh, cingx zorqv ninh nyei ndoqc Dorn ceix bun ninh mbuo. Haaix dauh sienx kaux Tin-Hungh nyei Dorn maiv zuqc mietc mv baac duqv yietc liuz nyei maengc. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, kuv fienx yiem haaix daaih? Mv zeiz yiem baamh mienh hnamv cuotv oix duqv njoux, mv baac yiem Tin-Hungh dingc daaih, yiem Tin-Hungh buatc lungh ndiev mienh, hnamv lungh ndiev mienh. Tin-Hungh hnamv meih, Tin-Hungh hnamv yie, cingx daaih bun Yesu njiec naaiv baamh gen. Weic naaiv Baulo gorngv nyei eix leiz se dongh naaiv, baamh mienh maiv zeiz haih bun kuv fienx, mv baac kuv fienx se yiem Tin-Hungh daaih. Weic naaiv ninh zunh nyei kuv fienx se dongh ninh zipv daaih nyei kuv fienx, dongh yiem Tin-Hungh daaih zunh bun taux mienh. Mienh muoz-doic aac, meih ni, meih zipv nyei kuv fienx yiem Tin-Hungh daaih, meih hiuv duqv dingc nyei fai? Weic naaiv mbuo cingx daaih oix zuqc nanv wuonv. Weic naaiv Baulo cingx daaih kuinx jiu-baang oix zuqc nanv wuonv, maiv dungx guangc naaiv norm kuv fienx. Naaiv se Ziouv nyei en. Se gorngv mbuo guangc, mbuo maiv haih duqv yietc liuz nyei maengc. Se gorngv mbuo maiv longc, maiv zipv fai maiv wuov kaux naaiv Ziouv nyei kuv fienx, mbuo maiv haih duqv njoux. Mienh muoz-doic, Baulo zunh nyei kuv fienx maiv zeiz yiem baamh mienh daaih. Liuz ninh gorngv taux naaiv kuv fienx yiem Ziouv Yesu Giduc laauc yaangh bun ninh. Ging-Sou 12 ninh gorngv, naaiv kuv fienx yie maiv zeiz yiem haaix laanh mienh zipv daaih, yaac maiv zeiz mienh njaaux yie, se Yesu Giduc ganh laauc yaangh bun yie. Naaiv ninh duqv zoux zingh ginx gorngv taux ninh hnangv haaix nor zoix yungz daaih, ninh hnangv haaix nor zipv Ziouv nyei kuv fienx. Naaic se Tin-Hungh ganh bun Yesu laauc yaangh fai biux mengh bun ninh mengh baeqc. Mienh muoz-doic, se gorngv mbuo hnamv taux zoux zingh ginx yiem mbuo nyei maengc, gorngv taux kuv fienx fai duqv njoux nyei jauv naaic, mbuo maiv haih mingh kauv sou liuz haih duqv njoux, zeiz nyei fai? Mingh muangx fin-saeng njaaux mbuo liuz tengx mbuo duqv njoux maaih nyei fai? Zeiz nyei, fin-saeng njaaux mbuo fai mbuo hoqc hiuv Ging-Sou nyei waac bun mbuo bieqc hnyouv camv jienv faaux taux Tin-Hungh, taux zuiz nyei jauv, taux mbuo baamh mienh maiv haih njoux ganh nyei jauv. Mv baac haih bun yietc dauh mienh goiv hnyouv sienx Yesu, bun yietc laanh mienh haih gueic njiec yiem Tin-Hungh nyei nza'hmien, gueic njiec Yesu nyei ziepc nzaangc jaax nyiemc gorngv ganh se zuiz-mienh, ganh se leih go Tin-Hungh, zoux dorngc Tin-Hungh naaic, se benx Singx Lingh zoux nyei gong, fai benx Tin-Hungh ganh laauc yaangh bun. Hnangv Baulo ninh duqv buatc Yesu laauc yaangh cuotv yiem ninh nyei ndaamv-jauv dongh ninh mingh ndau wuov Ndaa^matv^gatc Zingh nyei ziangh hoc, ninh hnamv nyei jauv se oix mingh daix, oix zorqv sienx Ziouv nyei mienh ndoh jienv dorh mingh Ye^lu^saa^lem wuonx loh fai daix guangc. Naaiv se ninh nyei hnyouv ndaangc ninh sienx Yesu. Ninh maaih orqv haic nyei hnyouv aapv eix. Mv baac yiem ndaamv-jauv nyei ziangh hoc, Tin-Hungh biux mengh fai Yesu biux mengh hinc yaangh cuotv bun ninh duqv buatc gorngv, dongh ninh oix hoic wuov dauh naaic se Yesu. Weic naaiv bun ninh cingx daaih bieqc hnyouv taux ninh nyei maengc hnangv haaix goiv yienc. Naaiv se dongh ninh gorngv taux kuv fienx, dongh ninh duqv zipv, mv zeiz ninh mingh muangx mienh njaaux ninh, fai dongh ninh gueic njiec nyiemc zuiz nyei ziangh hoc, mv zeiz dongh ei ninh hoqc hiuv kauv sou nyei ziangh hoc ninh benx Faa^li^si Mienh. Mienh muoz-doic, mbuo jangx duqv nyei fai? Mv dauh Baulo benx yietc dauh maaih cong-mengh haic nyei mienh. Ninh kauv sou hlang nyei mienh, ninh maaih wuonh zaang longx nyei mienh, ninh benx Faa^li^si Mienh. Ninh hiuv duqv loz-ngaengc waac nyei Ging-Sou, Yiutai Mienh nyei eix-douh longx haic. Mv baac naaic deix jauv maiv haih tengx ninh duqv njoux, zeiz nyei fai? Ninh duqv maiv hiuv duqv Ziouv Yesu, weic zuqc ninh kauv sou nyei jauv, ninh mingh hoqc yiem ziex nyungc nyei jauv mv baac maiv haih tengx ninh duqv njoux. Mv baac ninh duqv njoux, ninh duqv yietc liuz nyei maengc, ninh duqv zoix yungz daaih nyei ziangh hoc naaic se Singx Lingh zoux gong fai Tin-Hungh longc Yesu biux mengh bun ninh duqv buatc. Mienh muoz-doic, mbuo mouz laanh mienh sienx Yesu maiv fih hnangv. Dauh baav dengh buonc mbuoqc horngh nyei sic hnangv Baulo gengh buatc mbuoqc horngh nyei sic daaih yiem ninh nyei maengc, ninh goiv hnyouv sienx Yesu. Mv baac dauh baav mv zeiz hnangv Baulo duqv buatc mbuoqc horngh nyei sic, mv baac Singx Lingh yiem ninh nyei hnyouv zoux gong, bun ninh hiuv gorngv ninh se zuiz-mienh. Ninh qiemx zuqc goiv hnyouv nyiemc zuiz, yiem hnyouv sekv-sekv nyei daux gaux nyiemc zuiz bun Tin-Hungh yaac maaih. Naaiv yaac Singx Lingh zoux nyei gong, mienh muoz-doic. Dauh baav mbuoqc horngh nyei sic duqv buatc liuz goiv hnyouv nyiemc zuiz. Dauh baav sekv-sekv nyei Singx Lingh mbuox yiem hnyouv hiuv duqv dorngc nyiemc zuiz goiv hnyouv sienx Yesu yaac maaih nyei. Mouz laanh mienh daaih sienx Yesu maiv fih hnangv. Mv baac maiv gunv benx mbuoqc horngh nyei sic, fai maiv gunv sekv-sekv nyei hiuv duqv ganh se zuiz-mienh qiemx zuqc goiv hnyouv sienx Yesu, naaic se benx Singx Lingh zoux nyei gong, mienh muoz-doic. Baamh mienh zoux maiv duqv. Kauv sou yaac maiv haih tengx meih duqv njoux. Kauv sou fai mienh njaaux maiv haih bun mbuo duqv yietc liuz nyei maengc. Naaiv se Singx Lingh zoux nyei gong. Weic naaiv cingx daaih Baulo gorngv taux ninh zunh nyei kuv fienx fai duqv njoux nyei jauv se yiem Tin-Hungh daaih, maiv zeiz yiem baamh mienh daaih. Ninh zipv nyei kuv fienx, ninh zipv nyei en yaac yiem Tin-Hungh daaih. Ninh buatc Tin-Hungh nyei laauc yaangh tengx ninh goiv yienc ninh, guangc ninh nyei zuiz, bun ninh goiv yienc ninh nyei maengc. Hnamv nyei mienh muoz-doic, ih hnoi yie oix naaic gaax, meih ganh nyei nza'hmien buonc, meih sienx Yesu wuov zanc se hnangv haaix? Haaix dauh tengx meih hiuv duqv meih se zuiz-mienh? Haaix dauh tengx meih bun meih bieqc hnyouv nyiemc zuiz? Se gorngv Singx Lingh maiv zoux gong nor, meih hnamv daaih meih haih goiv hnyouv sienx Yesu nyei fai? Maaih ziex dauh fin-saeng doqc sou hlang. Yie mbuo yiem Janx-Taiv deic-bung maaih dauh fin-saeng benx Janx orqc, mv gaengh sienx Tin-Hungh. Ninh hiuv duqv Yiutai Mienh nyei ndo wuov douc zong fai jauv longx haic, haih fiev buonv sou nor gorngv taux Yiutai Mienh. Haaix dauh maiv bieqc hnyouv Yiutai Mienh nor, doqc naaiv buonv sou haih bieqc hnyouv taux Yiutai Mienh nyei jauv. Ninh fiev duqv longx nyei, mv baac ninh ganh maiv sienx Yesu, maiv bieqc hnyouv taux Njoux Ziouv. Korv-fiqv haic, ninh benx dauh longx nyei mienh, mv baac ninh nyei hnyouv ngaengc, fai ninh mv gaengh daaih taux Tin-Hungh, goiv hnyouv sienx Yesu. Mienh muoz-doic, naaiv maaih camv nyei naaiv lungh ndiev. Maaih ziex dauh bieqc hnyouv Tin-Hungh nyei jauv fai maaih ziex dauh hiuv duqv Yiutai Mienh nyei leiz longx, fai hiuv duqv Yesu nyei jauv-louc, mv baac hnangv nor, maiv duqv goiv hnyouv guangc zuiz, maiv duqv zoix yungz daaih. Maaih camv yiem mbuo naaiv Janx-Taiv deic-bung, muangx haiz Ziouv nyei kuv fienx camv nzunc, mv baac maiv gaengh daaih taux duqv yietc liuz nyei maengc. Meih ni, muangx Yesu nyei kuv fienx mbu'ziex nzunc? Meih haiz Ziouv nyei zien leiz mbu'ziex nzunc mi'aqv? Ih hnoi meih za'gengh zoix yungz daaih mi'aqv fai? Ih hnoi meih za'gengh funx dingc hnyouv meih fungx meih nyei maengc bun Yesu mi'aqv fai? Fai ih hnoi aengx benx yietc hnoi dongh meih muangx haiz Ziouv nyei kuv fienx, mv baac corc maiv gaengh zoix yungz daaih, corc maiv gaengh goiv hnyouv sienx Yesu? Se gorngv hnangv naaic nor, meih maiv haih duqv yietc liuz nyei maengc. Baeqc baeqc muangx hnangv, baeqc baeqc hiuv duqv hnangv, mv baac taux setv mueiz nyei hnoi meih mv duqv caux Tin-Hungh yiem gu'nguaaic tin-dorngh. Hnamv nyei mienh muoz-doic, meih oix zuqc hnamv longx, oix zuqc zaah mangc meih nyei hnyouv, mangc gaax ih hnoi meih za'gengh zoix yungz daaih mi'aqv fai? Ih hnoi Yesu benx meih nyei Njoux Ziouv nyei fai? Ih hnoi meih za'gengh duqv njoux yiem Tin-Hungh daaih mi'aqv fai? Mienh muoz-doic, Baulo nyei eix leiz, Baulo njaaux nyei jauv, ninh zoux zingh ginx gorngv ninh duqv njoux se yiem Tin-Hungh dingc daaih. Yiem 15 yiemc Ging-Sou nor gorngv, Mv baac yie maiv gaengh cuotv seix wuov zanc, Tin-Hungh ginv yie daaih, yaac ei ninh nyei en heuc yie fu-sux ninh. Ninh a'hneiv. Mienh muoz-doic, Tin-Hungh a'hneiv ginv Baulo ndaangc ninh cuotv seix. Tin-Hungh a'hneiv ei Tin-Hungh nyei en paaiv Baulo fu-sux Tin-Hungh. Mienh muoz-doic aac, duqv njoux nyei jauv se yiem Tin-Hungh daaih. Naaiv benx Tin-Hungh nyei hnamv, Tin-Hungh nyei en, dongh ginv mbuo ndaangc mbuo cuotv seix. Meih se hnamv mangc gaax, se gorngv Tin-Hungh maiv ginv meih, meih haih duqv njoux nyei fai? Se gorngv Tin-Hungh maiv biux mengh Tin-Hungh nyei en yiem meih nyei maengc, meih haih duqv yietc liuz nyei maengc fai? O mienh muoz-doic aac, weic Aa^ndam zoux nyei zuiz mbuo mouz laanh mienh, Ging-Sou njaaux gorngv zuiz nyei gong-zinh bun mienh zuqc daic. Zuiz nyei gong-zinh bun mienh zuqc daic, bun cing gorngv meih caux yie oix zuqc daic ndortv deic nyuoqc. Mv maaih haaix dauh haih duqv njoux. Weic haaix diuc? Weic zuqc mbuo maaih zuiz. Weic naaiv mbuo maaih zuiz oix zuqc dingc zuiz, weic zuqc zuiz nyei gong-zinh bun mienh zuqc daic. Mv baac Tin-Hungh baeqc baeqc ceix nyei en bun mienh duqv yietc liuz nyei maengc. En se dongh Tin-Hungh bun mbuo, mbuo maiv puix duqv zipv. Mv baac Tin-Hungh bun naaiv Ziouv nyei hnamv, Ziouv nyei en. Oix bun mbuo doqc da'yietv Ko^lin^to 15 zaang 20 yiemc Ging-Sou hnangv nor njaaux mbuo. Da'yietv Ko^lin^to 15 zaang gorngv taux kuv fienx. Yiem 20 yiemc taux 22 Ging-Sou hnangv naaiv gorngv, Mv baac zien sic, Giduc daic mingh, Tin-Hungh bun ninh nangh daaih weic zoux daic mingh nyei mienh nangh daaih nyei dauh dauh. Baamh mienh hnangv haaix nor laaix yietc laanh mienh zuqc daic, baamh mienh yaac hnangv wuov nor weic yietc laanh mienh duqv nangh daaih. Maanc mienh hnangv haaix nor laaix juangc Aa^ndam zuqc daic, maanc mienh yaac hnangv wuov nor laaix caux Giduc juangc maengc oix duqv nangh daaih. O haa^le^lu^yaa, ceng Tin-Hungh! Naaiv se Ging-Sou nyei waac. Naaiv se zien leiz. Naaiv deix zien leiz za'gengh zien yiem dauh dauh dongh zipv yaac sienx Tin-Hungh nyei mienh. Duqv njoux se yiem Tin-Hungh dingc daaih. Baulo ganh zoux zingh genx gorngv taux Tin-Hungh hnangv haaix nor ginv ninh, hnangv haaix nor hnamv ninh, hnangv haaix nor biux mengh Tin-Hungh nyei en longc ninh. Maiv gunv ninh maiv puix duqv weic zuqc ninh hnyouv mv benx. Ndaangc sienx Yesu ninh daix mienh, hoic Saa^te^fen taux daic, aengx mingh zorqv mienh yiem Ndaa^matv^gatc, aengx zorqv ziex dauh mienh wuonx loh. Naaiv se ninh nyei maengc. Mv baac Tin-Hungh biux mengh Tin-Hungh nyei en. Tin-Hungh maiv dingc ninh zoux nyei zuiz, guangc ninh, aengx ginv ninh, longc ninh fu-sux Tin-Hungh. Naaiv se Baulo zoux nyei zingh ginx waac. Naaiv nyungc eix leiz yaac fih hnangv nyei bun taux meih, bun taux yie. Fih hnangv nyei laengz zingh Tin-Hungh nyei en. Tin-Hungh maiv longc yie nyei zuiz, dongh yie duqv souv jienv yiem naaiv fu-sux Tin-Hungh yiem dienx taaih, fu-sux Tin-Hungh yiem jiu-baang, duqv zunh Ziouv nyei kuv fienx. Naaiv se laengz zingh Tin-Hungh nyei en. Maiv zeiz nyei wuonh zaangh, maiv zeiz ganh cong-mengh. Yie puix duqv nyei se oix zuqc daic ndortv deic nyuoqc hnangv, weic zuqc yie zoux nyei zuiz, yie maaih nyei zuiz puix duqv ndortv deic nyuoqc daic. Mv baac Tin-Hungh nyei en korv-lienh yie. Tin-Hungh nyei hnamv korv-lienh yie, cingx daaih bun yie haih duqv fu-sux Tin-Hungh yiem jiu-baang, cingx daaih bun yie duqv haih fu-sux Tin-Hungh yiem dienx taaih, cingx daaih bun yie haih duqv fu-sux Tin-Hungh, haih zunh Ziouv nyei kuv fienx, haih mingh haaix mingh gorngv taux Ziouv Yesu nyei kuv fienx. Naaiv se Ziouv nyei hnamv, Ziouv nyei en hnangv. Zeiz nyei fai? O zeiz nyei, mienh muoz-doic. Se gorngv ei yie zoux nyei jauv, yie oix zuqc ndortv deic nyuoqc lauh aqv. Ging-Sou njaaux mbuo gorngv, Giduc daic mingh, Tin-Hungh bun ninh nangh daaih, weic bun dauh dauh haih nangh daaih hnangv Ziouv Yesu. Baamh mienh hnangv haaix nor laaix Aa^ndam zuqc daic, baamh mienh yaac hnangv wuov nor laaix Yesu duqv ziangh jienv nangh daaih. Mienh muoz-doic, naaiv se kuv fienx. Naaiv se yiem Tin-Hungh daaih. Mbuo baamh mienh maiv haih lorz duqv buatc cuotv liuz Tin-Hungh biux mengh cuotv daaih. Meih ni zipv Ziouv nyei kuv fienx meih fai? Meih hiuv liuz Ziouv nyei kuv fienx, Tin-Hungh hnamv meih ndongc haaix camv. Weic naaiv tov Ziouv Tin-Hungh ganh korv-lienh yaac ceix fuqv bun meih yaac fih hnangv nyei duqv njoux ei Ziouv laengz nyei waac. Mienh muoz-doic, maaih haaix dauh ih hnoi maiv gaengh goiv hnyouv sienx Yesu maaih nyei fai? Se gorngv maaih nor, se gorngv meih haiz Singx Lingh dongz meih nyei hnyouv, oix sienx Yesu, oix nyiemc zuiz lorz Tin-Hungh nor, meih gunv yiem meih nyei hnyouv zorqv buoz maan jienv meih nyei mba'nziu, liuz daux gaux caux Tin-Hungh, mbuox Tin-Hungh gorngv, Ziouv aah! Yie se zuiz-mienh. Yie puix zuqc dingc zuiz, horpc zuqc ndortv deic nyuoqc. Ih hnoi yie muangx haiz Ziouv nyei kuv fienx. Yie tov nyiemc zuiz, tov goiv hnyouv, tov guangc yie nyei zuiz, tov zipv meih benx yie nyei Njoux Ziouv. Hungh hec nyei hnangv naaiv gorngv, mienh muoz-doic. Gorngv hec nyei, laengz mbuo maaih nyei zuiz, laengz mbuo ganh maiv haih njoux ganh liuz daux gaux tov Tin-Hungh korv-lienh njoux mbuo. Tin-Hungh ganh korv-lienh oix njoux mbuo. Weic naaiv tov Ziouv Tin-Hungh tengx mbuo. Yaac fih hnangv nyei, bun mbuo hnamv taux se gorngv ih hnoi mbuo sienx Yesu liuz nor, bun mbuo hnamv taux naaiv se Tin-Hungh nyei en. Tin-Hungh korv-lienh meih, weic zuqc Tin-Hungh hnamv ndaangc meih cuotv seix, ei Tin-Hungh nyei en ginv meih. Weic naaiv meih mv dungx la'kuqv, yaac maiv dungx ndau wuov mbungh mbienv fai maiv sienx dingc. Mv baac oix zuqc hiuv duqv dingc gorngv benx Tin-Hungh nyei hnamv, Tin-Hungh nyei en, liuz gunv longc meih nyei maengc taaih Tin-Hungh, fu-sux Tin-Hungh, ei Tin-Hungh dorh meih yiem meih nyei nza'hmien buonc. Mbuo longc naaiv norm ziangh hoc lomh nzoih nzieqc nzingc hnyouv daux gaux orqc. Longc diqv dien ziangh hoc zaah mangc mbuo nyei hnyouv liuz nor daux gaux, tov Tin-Hungh nyei Singx Lingh zoux gong yiem mbuo nyei hnyouv. Duqv njoux se yiem Tin-Hungh daaih. Baulo zunh nyei kuv fienx maiv zeiz baamh mienh hnamv cuotv daaih nyei gorngv, mv baac yiem Ziouv Yesu Giduc laauc yaangh bun. Duqv njoux se yiem Tin-Hungh dingc daaih ndaangc mbuo cuotv seix. Tin-Hungh njoux meih ndaangc meih cuotv seix. Tin-Hungh korv-lienh meih, hiuv duqv meih nyei mbuox ndaangc meih cuotv seix yiem naaiv lungh ndiev. Naaiv se Ging-Sou nyei waac. Weic naaiv ih hnoi benx duqv njoux nyei hnoi. Ih hnoi se Tin-Hungh oix njoux meih nyei hnoi. Se gorngv meih maiv gaengh sienx Yesu, ih hnoi yie oix mbuox meih gunv goiv hnyouv daaih sienx Yesu aqv. Mv dungx zuov, weic zuqc ziangh hoc maiv zuov mbuo. Taux setv mueiz haaix dauh maiv goiv hnyouv sienx Yesu, wuov dauh duqv zuqc dingc zuiz, weic zuqc zuiz nyei gong-zinh bun mienh zuqc daic. Mouz laanh mienh maiv haih biaux duqv ndutv daic nyei jauv. Mv baac mbuo biaux duqv ndutv, mv zuqc dingc zuiz, se goiv hnyouv nzuonx nyiemc zuiz bun Tin-Hungh, sienx kaux Ziouv Yesu, bun mbuo lomh nzoih daux gaux. Ziouv aac, yie mbuo laengz zingh meih. Ih hnoi meih za'gengh dongz yie mbuo hnyouv, bun yie mbuo hiuv gorngv kuv fienx fai duqv njoux se yiem Tin-Hungh daaih, maiv zeiz yiem baamh mienh. Singx Lingh ganh dongz baamh mienh nyei hnyouv, bun yie mbuo hiuv duqv yie mbuo ganh zuiz-mienh. Ziouv aac, ih hnoi haaix dauh dongh ninh mbuo nyiemc zuiz bun Tin-Hungh, haaix dauh dongh ninh mbuo goiv hnyouv zipv Yesu benx ninh mbuo nyei Njoux Ziouv, ih hnoi tov meih muangx haiz ninh mbuo daux gaux nyei waac. Haaix dauh dongh ih hnoi laengz nyiemc ganh se qiemx zuqc Yesu, koi hnyouv daaih zipv Yesu, tov meih muangx haiz ninh mbuo daux gaux nyei waac, Ziouv aac, bun ninh mbuo hiuv dingc gorngv se gorngv ninh mbuo nyiemc, ninh mbuo zipv meih benx ninh mbuo nyei Njoux Ziouv, meih yaac za'gengh caux ninh mbuo dongh yiem. Meih laengz nyei waac dunh yunh nzoih nzengc, bun taux dauh dauh mienh ei jienv Ging-Sou nyei waac zoux nyei mienh muoz-doic. Yie mbuo laengz zingh meih oc. Naaiv se Ziouv nyei zien leiz. Yie mbuo laengz zipv a'hneiv, yaac tov Ziouv ceix fuqv ceix en bun Giduc mienh, dongh hiuv dingc zoix yunh daaih nyei mienh, duqv njoux liuz nyei mienh, bun ninh mbuo maiv la'kuqv Ziouv nyei en, longc ninh mbuo nyei maengc zunh Ziouv nyei kuv fienx, zoux zingh ginx taan Ziouv nyei kuv fienx bun mienh duqv buatc taux Tin-Hungh nyei hnamv. Yie mbuo laengz zingh meih oc. Yie mbuo hnangv naaiv lomh nzoih kaux sienx fim daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Laengz zingh Tin-Hungh yaac laengz zingh yietc zungv zien hnamv nyei mienh muoz-doic dongh guangc jienv ziangh hoc muangx naaiv dienx taaih orqc. Tov Tin-Hungh ceix fuqv yietc zungv zien hnamv nyei mienh muoz-doic oc. Tin hnoi mbuo aengx nzuonx daaih buangh doic yiem naaiv mbuo Iu-Mienh nyei dienx taaih. Ih hnoi gorngv nzengc mbuo naaiv baengh orn, Shalom. Ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc nzengc mbuo naaiv. Tov mienh muoz-doic fungx fienx njiec naaiv oc. Mienh Radio, ตู้ ปณ. 27, อำเภอเมือง จังหวัดเชียงใหม่ รหัสไปรษณีย์ 5 万. 瑶族在电台 Taiv-Guoqv, Chiang Mai Muang, Youz Siang Hauv, 27, Bienh Maac, 5 Waanv. P.O. Box 27, Amber Muang, Chiang Mai 50000. Fai mborqv dienx daaih, 095 685 4776. 095 685 4776. 095 685 4776. 095 685 4776.